Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Yián Suratus Shuarar 8 lombor dorosor 2 lombor kilip. بسم الله الرحمن الرحيم. أتتركون فيما هاهنا آمنين. في جنات وعيون. وزروع ونخل طلعها هضيم. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. أتتركون فيما هاهنا آمنين. E ayat ibár mazé kessú lofzi tahkikor zorurot, ziín ayat ibár mofhum adde misdak ar maanare buzíbolla zorurot. أتتركون, hamza ibá istifham lil inkar, hamza istifham inkarolla, fúañti fúañti toubik adde takhwifor maana yó ibáttun buzá za. Toi hamza ibá cokolor etebare hamza, hamza istifham, kintu ó inkarolla de hétolla maanar etebare ibá lar maanar mazé. Yián óilde ki hamzaye istifham inkarolla accé de yiánor tahkik. Dui lombor tahkik óilde tutrakun. Tutrakun ibá tutrakun ibá óilde ki feéle mudarer jama muzakkore hadiror siga. Tóile feéle mudare mojhul, ibá mojhulor siga hoilam de. Mojhulor siga mani zar faile hakikire ki no goribo, zikir no goribo, e mofule bihire failor cokolot naiyebe fail zikir goribo. Mofule bihire naiyebe failor zagar mazé failor cokolot ki goribo? Zikir goribo. Tóile yáni zar fail hakikire zikir no gori, zibá mofule bihi asé ibá ki ó? Naiyebe fail ó. Tóile ehón Kuran Córifor mazé Allah subhanahu wa taala tutrakunare mojhulor ki goijjé? Sigare zikir goijjé. Tóile hé hísabe fore añára ennottún tutrakunottún mojhulor maana yó loi fariyum. Tóile ek surot, dusra surot óilde faile hakikire zikir gori mofule bihire tar nizor zaga, mofulor ziyán zaga asé, yíanor mazé rakí dóile, tóile yían ekkán ki marufor ki óibo? Yían ekkán dusra ekkán maana óibo. Tóile duni surotor mazé maana wazahator sáñte buzá aibó. Tóile diyán maana añára to buzí fariyum. Ekkán Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé Kuranor mazé mojhúlor siga zikir goijjé dé, mojhúlor maána yián tuáñra loi fariyum. Mojhúlor maána yó buzá no táibo. Toi fail hakikire zikir gorí, tar mofule bihire, mofule bihir zagar mazé zodi se ki rakí dóile, tóile yá ekkán maána buzá no táibo, tóile diyan maána sáf gorí buzá no táibo. Tesara lombor tahakik óiye dé, hamzaye istifham ibá inkarolla, tóile zeçé toubik adde takhwifor maána yó fa za, buzá za. Zeçé takhwifor maána yó asé, toubikor maána yó asé. Tóile toubikor maána óilde ki, wabbakha yuwabbikhu toubik, tar maána óilde ki, jejjaron. Takhwifor maána óilde ki, dhor lagon. Toi añára atutrakuna fima hahuna aminin, ei atutrakuna mazé ze niki ayat ibár mazé ma asé, mattún toubikor maána buzá za, amininottún takhwifor maána buzá za. Tóile ehón hamza ibáttún tinnán maána buzí faijjí. Ekkán óilde ki istifhami inkari, tóile a ibá kiyór maánat ói giyé goi? Lar maánat ói giyé goi. Dusára istifhami inkari ibár mazé toubikor maána. Toubikor maána faidde hattún, mattún. Tesára takhwifor maána, takhwifor maána buzá aiyédde, tin forottú wazahat óibo keéngorí takhwifor maána, toubikor maána loiyum. Tóile takhwifor maána aiyédde amininottún. Tóile ehón mar tahakik giyói, toubik adde tesára tahakik fura giyé goi. Souta tahakik óilde, eçé atutrakuna fima hahuna aminin, ze uggúa ma asé yá, ma ibá óilde ki ismo mousula, ma i mousula ibá. Ma ibá mousula, e ma ibár sela óilde ki antum fihi. Tóile torjoma hondilla óibo, atutrakuna fima hahuna aminin, tuáñrare cúri diya zaibo niki, ó cizor mazé, ze cizor mazé ki asó, tuáñra asó. Fima hahuna, fima atutrakuna, hóde tuáñrare ki cúri diya zaibo niki, fima, ó cizor mazé, ze cizor mazé tuáñra asó. Fima, ó cizor mazé, antum fihi, ze cizor mazé tuáñra asó. Kiyá? Ibá óilde ki lofzí torjoma. Kiyá na tu ma zibá asé ibá óilde ki mubaddal minhu. E ism atutrakuna fima, ma ibá mubaddal minhu. Tóile mubaddal minhu re hórfe jar loi ki goijjé, zikir goijjé fima. Tóile mubaddal, zettót mazé ibá mubaddal minhu óiye, tar bodol zibá asé ibá tóile baadottú ki óibo, zikir óibo. Tóile baadottú zikir óiye de ibá ki fi jannat. Tóile bodolore wadeh, wadahator sáte ki hoiyé, fi jannatin hoiyé. Tóile enantu mattú murad ki? Mar ekkán lofzi maana, lofzi maana óilde ki, ó ciz, ze cizor mazé tuáñra asó, ó ciz, ze cizor mazé. Yián óilde ki lofzi maana. Tóile tar ekkán misdaki maana, muradi maana nai né? Muradi maána óilde neemotor mazé kiyá, ma ibá mubaddal minhu borabor ódode mojrur loiyóre, ibár zibá bodol asé. أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات. Ibár bodolore ódode hórfe jar loiyóre ki goijjé? E mubaddal minhur bodolore húbuhú hórfe jar loiyóre ki goijjé? Zikir goijjé kiyá? Taáke e bodolatte mubaddal, e mubaddal minhur bodol honnúa tuaite muckil óibo de hétolla. Ennántun tuáñra fímattún neemot murad loiyó de, keéngorí neemot murad loiyó, yíanor sual aibó de hétolla saf gorí wazahátor sáte buzí fare fán, mubaddal minhure zendilla fí loiyóre zikir goijjé, ódode hórfe jar híba loiyóre tar bodolore ki goijjé de, zikir gorí diyé de. Tóile muradi maána hondilla óibo, uá neemot, ze neemotor mazé tuáñra asó. Á bái, fañs lombor tahakik, tóile añára tó ma foijjonto giyé goi. أتتركون فيما هاهنا. Háhunar mazé eggúa há asé, há ibá óilde ki? Littonbih, tonbilla buli aiyé de. Húciyari goríbolla, aga goríbolla. Huna, huna, hina. Ismo icára. Huna óilde ki? Ba'idolla, hina koribolla. Huna ismo icára, zorfe makan. Hina ismo icára, zorfe makan koribolla. Huna mani duror zaga, hina mani hañsor zaga. Tóile ibá ismo icára, zorfe makan. Tóile maána hondilla óibo, uá zagar mazé, huna uá zagar mazé. Só lomborot tahakik óilde ki aminin, aminin ibá joma, ibár mufrod óilde ki aminun. Amina ya'manu, babe sami'a yasma'uttún, ibár maána óilde ki dor sára on, etminanor sáte on. Abe hon, أتتركون فيما هاهنا آمنين. Tóile lofzor ibár fottí uggúa ayat, ibár fottí uggúa lofzor ki gorá giyé? Tahakik gorá giyé. Abe hon añára aiyí, أتتركون فيما هاهنا آمنين. أتتركون, hóde tuáñráre cúri diya zaibou néki? Ibár maána yá. Tóile istifhami inkarir surotor mazé maána ki óibo? لا تتركون. Tuáñráre cúri diya no zaibou, eri diya no zaibou. Fima. Tóile fi, fima, ma ibáre ki hoiyí? Ma ibá ismu mousul, antum fihi tar sela. لا تتركون, tuáñráre cúri diya no zaibou, eri diya no zaibou, فيما أنتم فيه. Uá cizor mazé, ze cizor mazé tuáñra asó. Tóile íbar muradi maána óibo de ki, misdak óibo de ki, فيما أنتم فيه. Uá neemot, ze neemotor mazé tuáñra asó. Yáni ze neemotor mazé tuáñra asó. Tóile fimattú murad ki? Fimar misdak tóile ze ciz en hoiyé de, ze cizor mazé, fima, uá ciz, ze cizor mazé, أنتم فيه, tuáñra asó. Tóile íbar muradi maána ki óibo? Misdak óibo de ki neemot. Te maána hondilla de, "Atutrakuna fima", hóde tuáñrare cúri diya no zaibo, uo neemotor mazé, ze neemotot tuáñra asó. Háhuna, e zaga yíanot, kiyólla háhuna ismu icára zorfe mokanolla. Háhuna, hé zaga yíanot. Tóile atutrakuna fima háhuna, tuáñrare cúri diya no zaibo, uo neemotor mazé, ze neemotor mazé tuáñra asó e zaga yíanot. Kiyá? Enáttu baáz mufassirin hozorot ókkole háhunattu murad baladukum, yáni ze cóoror mazé tuáñra asó, tóile fima antum, fimattu murad óilde ki neemot. Háhuna zibá asé, háhunattu murad óilde ki zaga. Tóile háhuna ismu icára, ibá zorofolla aiyé, tóile ennáttu mozruf foijjonto ki murad? Kiyá? Kiyólla tar forottún, "Atutrakuna fima háhuna aminin fi jannat." Tar baade ki gorá zar? Mozruf neemot ókkol zikir gorá zar de. Tóile ennáttu háhuna ismu icára zorfe mokanolla aiyé, tóile fúañti fúañti mozruf foijjonto murad. Tóile maána hondilla de, tuáñrare atutrakuna, yáni la tutrakuna, tuáñrare cúri diya no zaibo, fima háhuna, uo neemotor mazé, antum fihi, ze neemotor mazé tuáñra asó, háhuna, hé zaga yíanot. Maána buzá aiccé né ze? Yáni zaga yíanor ze neemotor mazé asó, zaga yíanor ze neemotor mazé asó, e neemotor mazé tuáñrare ki diya no zaibo? Cúri diya no zaibo. Tóile neemotore loi féla zaibo tuáñrattún. Tóile istifham inkari, solobor maána. Tóile neemotore ki gorá zaibo? Loi féla zaibo. Tóile uiyar uttú onoráre hoilam de, mattún, mar murad óilde ki neemot. Tóile neemotore solob goijjé, tóile toubikor maána ki gorí faillám? Añára buzí faillám. Ene to tóile toubikor maána buzí faillám. Keéne? Ze munimor neemotore ki gorór? Tuáñra estemal gorór. E munimor zodi se tuáñra formanbordari gorí no faillé, e munime e tuáñrattún neemot ínore ki gorí félaibo? Solob gorí félaibo. E munim híbar neemotore tuáñra estemal golla goittá. Tuáñrare estemal goittó no dibo, tuáñrattú neemot ín loi félaibo. Tóile ene to toubikor maána buzí faijjó né sáf gorí ze? Tóile yián mojhulor surotor mazé maána goijjé diya. Allaye Kuranor mazé zendilla niki zikir goijjé, e héndilla hé surotor mazé maána. Tuáñrare cúri diya no zaibo, ze neemotor mazé tuáñra asó, zaga yíanot, amonor hálotor mazé. Amonor hálotor mazé. Tóile dusára maana óilde ki, ibá zodi cé añára ki gorí dóile faáile hákikire zikir gorí, تتركون ar faáile hákikire zikir gorí, mofúle bihire nizor zagar mazé zodi cé añára aníyore maána gorí dóile maána hondilla óibo? لا يترككم ربكم فيما هاهنا آمنين. Tuáñrar Robe tuáñrare cúri no dibo. Ze neemotor mazé tuáñra asó, e zaga yíanot amonor hálotor mazé. Tóile amonor hálotor mazé tuáñrare neemot ziín asé, neemot tuáñrattú solob gorí felaibó. Tuáñra ze amno amaniyotor mazé asó, e amno amanor mazé tuáñra ziyán asó, e amon yían ki gorí felaibó? Tuáñrattú loi felaibó. Tóile amon loi felaile tuáñrattún dorot fori no zorgói, tóile tohwifor maána. Kiyá? Yar agottú onorá zikir goijjí, amininottún añára tohwifor maána yó, maána buzáibo. Tóile ab kúlasa maána hondilla ói giyé dé, أتتركون فيما هاهنا آمنين. أتتركون, cúri diya no zaibó, فيما هاهنا, ó neemotot, ze neemotor mazé tuáñra asó, هاهنا, hé zaga yíanot, آمنين, amonor sáñte. Tóile tuáñrare zaga yíanor mazé ze amonot asó, amonor mazé cúri diya no zaibó. Ar ze neemotor mazé asó, neemotor mazé tuáñrare cúri diya no zaibó. Neemot solob gorí fela zaibó. Kiyólla tuáñra mun'im zibár neemotor ki gorór, estemal gorór, íbar neemotor cúkuriya gorá foribó. Toi tuáñra tuáñra cúkuriya no gorí kufuri gorór, tóile tuáñrattún íbar neemot ín solob gorí loi fela zaibó. Estemal goittó diya no zaibó. Acá gorí eddúr óile e ayat ibá 140 nombor ayatoré onorá buzí faijjó bóli. في جنات وعيون. في جنات, ennantú soóze, في جنات وعيون. في جنات ore añára ki hoiyí? Bodol hoiyí, ibár mubaddal minhu honnúa? ما, فيما. ما zibá asé, ismo mousul, ibá óilde ibár mubaddal minhu. Tóile ore في جنات, e bodolore direct hórfe jar zibá asé, e hórfe jar só loiyóre zikir goijjé de kiyá? Ó mubaddal minhur mazé ze hórfe jar asé, tóile e mubaddal minhur muradi maána óilde ki jannat, misdaq óilde ki jannat. E mubaddal minhur tuwaite asá no fán, ennor mazé ki? E mubaddal, e bodolore hórfe jar loiyóre ki goijjé de, zikir goijjé de. في جنات. أتتركون فيما هاهنا. Tuáñrare cúri diya no zaibó. Ó cizor mazé hoódde ín ki? Jannator mazé. Tóile jannat ibá óilde ki ejmal. في جنات وعيون. في جنات وعيون. Tóile jannat ibá óilde ki bodol, e ma ismo mousulottún, ibá óilde ki mubaddal minhu, Ma óilde ki mubaddal minhu, tar sela óilde ki jannat. Tóile jannat ibá mubaddal bodoloré yó hórfe jar loi zikir goijjé, taáke e ze hórfe jar mubaddal minhur mazé zikir goijjé, e óde óde hórfe jar híba loiyóre ennor mazé ki goijjé dé? Bodolor mazé hórfe jar loi foijjonto zikir goijjé dé, taáke ki buzíte ki no fán, muckil no fán. Ab ehón e neemot, neemot íinoré jannator cokolor mazé ki goijjé? Jannat, neemot íin ki, íin óilde ki jannator cokolor mazé. Ab jannat ibá ijmal, وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم, íin óilde ki tar tofsil. Te jannator bútore te íin beggún agiyé goi, te ta ekkán sual aiyér dé, e jannator bútore két hála, gas gusala, házu gas íin beggún agiyé goi, ammá te íinoré alok gorí zikir no goittó dé faittó. Óde ennor mazé zikir goijjé dé, ítarar nozoror mazé cis íin bicí muhím. Ítara íinottú bicí ki goré, faida hásil goré. E cis íanor torof icára goríbolla, ítara cis íinoré bicí ahámmiyot de dé hétolla, abar cis íinoré tofsilor sáñte ki goijjé dé, zikir goijjé dé. Buzá giyé né ze hotá? في جنات وعيون. Hóde ítararé cúri diya no za, o cizor mazé, ze cizor, o neemotor mazé, ze neemotor mazé hítara asé, e zaga yíanot amolor sáñte taráre ki cúru diya no za? Te neemot ín ki? Jannat. Te jannat ibá joma ainné de bagiza, bagizar bútore bout kisimor ki asé? Bagiza ókkol nái né? Jannator ek maána óilde ki? Bustan, yani ash-shajaratul kathira. Zeçé gas gusala ki táke, beci táke, inore hoó de ki? Bustan. Tóile jannat ibá bec bagiza ókkolor torof icára. Endilla ki nam buli hoó, am bagiza, am bagan, haththol bagan, mussi bagan, baade nanan kisimor ze bagan ókkol asé de, kuccol bagan. Tóile bec bagiza ókkol, jannat mani bec bagan ókkol. Wa uyun, uyun ibá al-miyahul jariya, jari faní ókkol. وزروع ونخل طلعها هضيم. وزروع, zuru hoóde két hola ókkol. Zuru ibá zar'unor jama, két hola ókkol. ونخل طلعها هضيم. E Arob zatir, Arob zatir nozoror mazé házu gas ziín asé, iín óilde ki tarár beci ki faidawala jinis. Hé hísafor uore házu gasore abar alok cán gorí zikir goijjé. ونخل طلعها هضيم. ونخل, nokhlunor maána óilde ki, házu gasó murad, házu gas ói fare, házu gasó murad, ba házu gulaiyó murad. Gasó gulaiyó. Tol'unor maána óilde ki, sóra, sóra, théila ókkol. Sóra asé de gular sóra, tún hári gular. Tol'unor maána óilde ki, házuror tún há. Házu gasor gular ki tún há ókkol. Hadim, hadim bamana fa'il. Tóile ki hadimor tahkik óilde ki hadim bamana fa'il, maf'ulunor manar mazé. Tóile ki kaidaye sorfi loiyóre hadim bamana fa'il. Fa'il bamana ki maf'ul. E fa'ilor wozon íba maf'ulor manar mazé estemal ó. Toi lugotor mazé bout mana asé de, er bútore e hadimor tinnán mana beci mochúr. E ze tinó manare buzá de héndilla uggwá lofzo ennar mazé ki ainné. Íba honnúa hadim. Tóile hadimor ek mana óilde ki báñga sura, báñga sura on. Dusra mana óilde ki sippa, siba sippa on. Tesara mana óilde ki hodom on. Tóile enantún diyan óilde ki zahiri awsaf at-taraf, yáni hín beci siba sippa de hétolla, endilla házu dóre de, yáni kosorotor híkka, endilla bec házu dóre de, ziín sámainno boiyar baire foijjonto uggwá areggwar gaat baziyóre báñgi suri zagói. En bec dóre. Tóile enantú bec házu dóre de yían murad. Tesara mana hodom on, tóile ende ki, yían óilde ki manowi ki? Manowi khususiyot. Endilla miçá de, fol ín, házu ín endilla miçá de, ar endilla naim de. E miçár dara háite mone hoó, no hái no fare, tóile naim de yíanor dara feçor mazé dibar fúañti fúañti ki ói zagói? Hodom ói zagói. Tóile yían ekkán ki? Házuror manowi ekkán dhoóñr neemot. Tóile ehón aiyí, وزروع ونخل طلعها هضيم. E bagan hoódde jannatin ki? Két hola ókkolor ar ونخل, házur gula, ze házur gular طلعها, e házur sóra óilde ki hadim. Yáni uggwáre uggwá siba sippa. Yáni beci házu, beci házu gula wala. Ze házu gula beci moza ar feçot dibar fúañti fúañti ki ói zagói? Hodom ói zagói. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. وتنحتون, Allah subhanahu wa taala Saleh alaihissalatu wassalamor maarifote, e Saleh alaihissalatu wassalamor koum, koume Samudor ekkán tarár demagi meharot ar ekkán óilde ki jismani kuwwotore Allah subhanahu wa taala ki gorér? Boyan gorér 149 lombor ayator mazé. وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. Ar hoóde tuáñra ki goró, kúñdi kúñdi. Nahata yanhatu, íbar maána óilde ki kúri kúri, kúñdi kúñdi ki gorón, banon. وتنحتون, ar tuáñra ki goró? kúdi kúdi bano, minal jibali, faár ókkolóre, buyutan ki bano de, gór bano de. Farihin. Foruha yafruhu. E foruha yafruhu farahatan wa furuhatan, ibár maána óilde ki cúndor on ar kúbsurot on. Te farihin, farihin, farihinor maána óilde ki hadikin, yáni ítarar demagi mozbuti, demagor mozbuti, demagor ze ki asé, hándasa, tosmim asé, e zeggúa niki dhong, hon cokolor hondilla goillé beci cúndor óibo de, e demagi kuwwotoré ki hadikin óile demagi, tarár demagor mazé ze tosmim asé, demage ze tosmim banaito, tosmim beci cúndor. Otóba farihin, farihinor maána óilde ki, tarár jismani kuwwot. Ítarar jisime híinore endilla munokkoc, ki nam buli hoibo, endilla nokcá negar gorí banaito de, kúdi kúdiyóre jismani, jisim loiyóre, ziín cúndoror mazé beci enteha. Tóile hítara e nizor akolor zekkán niki tosmimor mazé kamaliyot asé, ar jisimor zekkán niki kuwwotor zekkán niki tamamiyot asé, e íinor mazé hítara beci fokór adde ki tokobburir mazé bari giyé goi. E Allah subhanahu wa taala e ayat, atutrakuna 45 óite, 145 óite loiyóre 149 foijjonto ítarar hodún ausafe zamima, ziín ítara hódottún aró tejawuzor mazé giyé goi, ziín ítarare akérotor yadottún duré félai di félaiyé, endilla hodún tarár ausafor bútottu kissú ausaf ókkol boyan goijjé de.